Çoq teşekkür, qardaşım, çoq teşekkür. Esselamu aleyküm, sayğılı, sevgili teleseyircilerimiz, milletimiz ve bütün büyük ailemiz. Aqşam şerifleriñiz, vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun. Ramazan-ı şerif mübarek olsun. Bütün ibadetlerimizi, ibadetleriñizi Allah qabul eylesin. Hayır niyetleriñizi qabul eylesin. Evleriñize her zaman bol bereket, sevinç dolsun inşallah. Sevgili dostlar, bugün Yayla boyu programmamız özüniñ sıradaki yayınını sizler ile başlay. Dostlar, men hem çoq heyecanlıyım. Mana sağ olsun qardaşlarımız güzel böyle nağme ile meni daa çoq heyecanlandırdı. Bir de siziñ bu güzel qalbiñizle gözleriñizi ğayet böyle körem desem yalan olmaz. Bugünki Yayla boyu programmasını öyle heyecannen ve programmamıznıñ devamında olacaq heyecanlarnı daha aytmayım. Onı da beraber körecekmiz inşallah. Sevgili dostlar, biz hem Ramazannı yaşaymız. Ramazan içinde on sekizinci mayıs, mana mayıs ayı devam ete, bizim halqımız öz tamırından, yerinden, yurtundan qoparılaraq yat ellere atıldı. Ve bunıñ acısı bizde çoq büyük. Amma biz on sekizinci mayısnı unutmayıq, on sekizinci mayısnı qayd etemiz ve onı her zaman bizim nesillerimize aşlayıq. Amma Allahu Teala on sekizinci mayısnı tekrar yaşatmasın, biz onı yaşamaq içün degil, unutmamaq içün hatırlaymız ve unutturmamaq içün. Sevgili dostlar, bugünki Yayla boyu programmasında biz hem yañı bir janr, her zaman bizi ğurbette bizim güzel nağmelerimiznen beraber bizi şiirlerimiz ve şiir ustalarımız, güzel-güzel yırlarımız, yır ustalarımız ve sanatçılarımız ğurbette bizge, bizge Vatannı yaşattılar. Keliñiz bugün öyle yapayıq ki, beraber hem o şiirleri, hem o nağmeleri, yırlarnı bizim hem 18 mayıs o acı künlerni hatırlayaraq ve bugünki hayatımızda nasıl olmamız kerek, ileride ileriye doğru yönelmemiz içün keliñiz beraberlikte bugün Yayla boyu programmasında maneviy yaşayıq ve hatırlayıq ve biraz içimizni boşatayıq. Bugün Yayla boyu programmasında o dertli şiirler, dertli yırlar bir-birini tapacaq ve qavuşacaq. Bu da men bilgi, men bilgenime köre Qırımda ilk defadır. Ve keliñiz, onı siz içün biz biraz hareket ettik ve bugünki programmamıznı yaraştıracaq olan zaten bizim sanatçılarımız, sağ olsunlar, ellerine, yüreklerine sağlıq. Ve aziz dostlar, mana misafirlerim, Men yanlarına kelip oturacam, bugün böyle alıp baracamız programmamızı. Bildigiñiz kibi, şiir ustası, men diycem, o qabul etmey amma, şairimiz Rıza Yusuf ağamız bugün misafirimiz. Hoş keldiñiz, ağam. Sağ olun. Ve ana-qız, aile, Zarema hanım ve Halisa Ablayevalar bizim sevgili, sayğılı, ürmet ettigimiz, er zaman beraberlikte bizim sahnelerimizi, gönüllerimizi şenlendiren ağa ve hanım efendiler bunda. Hoş keldiñiz deyim sizlere de. Sağ oluñız. Yahşımısıñız? Elbet. Evet, çoq sağ oluñız. Şimdi eger menden soramaq isteseñiz, eger menden sorayan olsa, Men ğayet çoq em rahatım, em heyecanlıyım. Bunı men özü öz adımdan aytmayım, teleseyirciler adından da aytam. Ve siznen beraber olmaq biz içün, siznen beraber program alıp varmaq biz içün büyük şereftir. Hem de bugünki yapacağımız şey de belli. Yani ne yapacağımızı endi ayttıq. Keliñiz, endi hepsini açıqlayıp oturmayıq da, hem de program devamızda, devamında seyircilerimizde Hepimiz beraberlikte yaşayıq. Ne dersiñiz, qardaşlar? Sevgili dostlar, şimdi bizim bugün, dedik ya, dertli şiirlerimiz ve dertli yırlarımız, ondan soñ da başqa yırlarımız da olacaq bir-eki. Biz bugün biraz şiire ve. Yıra veremiz meydanı. Ve başqa vaqıt programmalar yapanda da kene oturırıq, suhbetlerimizi devam etemiz. Ne dersiñiz, ocam? Şimdi bugün, bugün birinci bizim sizlere taqdim etecegimiz şiir ve yırlarımızdan şiirimiz olacaq Ğurbetlikte. Elbette ki, ustası ağamız bunı icra etecek ve yırımız Tatarlığım olacaq. Bu Tatarlığım yırını da ana-qız beraber nazik sesleri ile bu şiirinen beraber bir-birini qavuştıracaqlar. Endi keliñiz, ğurbetlik nedir yaşadıq. İşte bizim tatarlığım dedigimiz özlügimiz, benligimiz. Keliñiz birinci söze biraz az yer vereyik de, bu yırımız ve şiirimiznen başlayıq. Ondan soñ devam eterik. Keliñiz sanatçılarımıza rica etem, söz mende degil endi, söz, top sizde. Buyurıñız, Ğurbetlikte ve tatarlığım. Ğurbetlikte bala edim, bilmey östim kimligim. Aqlım tanıp soñra bildim, kim olğanım, kimligim. Sen tatarsıñ der ediler, qaysı tatarı kim bile? Kazan, başqır, qırım tatarı, türk tatarımı, kim bile? Öksüz qalğan evlâtlarıñ ayıplama, Vatanım, ana, baba olmağan soñ kimler sürter közyaşın? Tatarlığım tuvğan da cerim. Balalıqtan süyem Onlar içün köp vaqıtlar. Çılay da cana küyemen. Qırım degen güzel yurtnı ayttırmağan kimsege, Eşitkenday olsa eger sürgün etken Sibirge. Soñra bilsem, ziyalılar çekken yurtnıñ qayğısın, Qırım halqım dep çoq yıllar çekken zulum azabın. Alla qutar ğurbetlikten, dep sığınıp men yattım, Erte saba qıbla betten ezan sesin dıñladım. Qattı da çelme. Atılğanlar. Bütün de dünya mezarda olğan. Tatarlıqqa, tatarğa. Bütün de dünya mezarda olğan. Tatarlıqqa, tatarğa. Sen tatarsıñ, qırımlısıñ, Qırım seniñ Vatanıñ, Yarım asır beklep tura, Asret olğan öz yurtuñ. Men tatarman, qırımlıman, Dep bağırdım saba men, Vatan sesin eşittim men Tañ atmazdan qıbladan. Uyanıñız, halqım, meni, Vatan bizni çağıra, Asret olğan halqına o, yav qolunda horlana. Ezan sesin eşitip biz tañ atmazdan çıqayıq, Qıbla betke qol uzatıp, betimizni sıypayıq. Alla bersin cümlemizge şo künlerge yeteyik, Ana, baba duasıman. Yurtnı bahtlı eteyik. Tatar barmı dep kim soray, mına men barman. Tatar barmı dep kim soray, mına men barman. Soyun sopun pek tanığan yaş tatarman. Soyun sopun pek tanığan yaş tatarman. Soyun sopun tanımağan soysuzlarğa, Soyun sopun tanımağan soysuzlarğa, Gurdavuşnen kerekmeysiz dep aytarman, Gurdavuşnen kerekmeysiz dep aytarman. Çoq sağ oluñız. Her kese sonsuz teşekkürler. Eger maña hatta vaqıt keşke çoq olsa da, bir beş daqqa özüme kelsem, ondan soñ başlasam laf etmeye, sözün doğrusı. Alla razı olsun, çoq böyle tesirli oldu. Men inanam ki, sevgili teleseyircilerimiz şimdi çoq tesirlendiler. Beraberlikte biz şimdi hem ğurbetni, hem Vatannı, hem ğurbetten evelki vaqıtlarnı hatırlayaraq ve ileriye nasıl küçnen, nasıl böyle göñülnen kitmeyi ve nesillerimizin nasıl olmasını ister edik, onları tüşünerek şimdi biz hem yırlaymız, hem şiir söyleymiz. Şimdi bizim bugün çoq esas sanata yer verdik dedik ya. Şimdi menim On sekizinci mayısta bizim tele yayınlarda mahsus on sekizinci mayıs içün yapmaq, yani o günü bizim çıqış. Çıqmaya bir böyle bir imkânımız olmadı, çünki hem Ramazan girdi. Hayırlı işlernen işte biraz, amma gene de mayıs içindemiz. Ocam, men size ocam deyim, mümkünmi? Büyügümsiñiz ve men bilem ki, siziñ çoq güzel tesirli şiirleriñiz var. Hanımefendilerin de aynı biraz olduğu kibi, biraz evel olduğu kibi yırları on sekizinci mayısnı hem de yaşadıñız. On sekizinci mayısın tesirlerini bizzat hem özüñiz, hem başqalarda gördüñiz, bir de şiirlerde bunları canlandırdıñız yani. Hem sevindiresiñiz, hem ağlatasıñız degen kibi. Bu on sekizinci mayıs haqqında eki söz ve on sekizinci mayısa bağışlayaraq bir şeyler, 50 yılına bağışlayaraq bir şeyler yazdıñız. Bu ne idi, eki ağız? Sağ ol. Ebet, men Qırımda doğuldım. Sürgünlik vaqtında on sekizinci mayısta beş yaşta edim. Sürgünlikniñ, icretlikniñ eñ ağır künlerini biz başımızdan keçirdik. Ailemde dört baladan men bir dane qaldım. Babam cenkte elâk oldı. Allah rahmet eylesin. Anam da, Alla rahmet eylesin, Qırımğa cetip kele almadı. Qırımda yaşağan vaqıtte, 50 yıllıq sürgünlik devrinde men Mayıs ayınıñ on sekizi degen şiir yazğan edim. Onı şu 50 yıllıqta 24 yıl evelsi 24 yıl evelsi. 24 yıl evelsi yazılğan şiir, ondan soñ oqulğanı yoq, kitapta basıldı. On sekizinci mayısta meydanda 30-40 biñ toplanğan bizim semetdeşlerimizniñ aldında men şu şiirni oquğan edim, ondan berli soñ sanada oquğanım yoq. Endi o bizim başımızdan, bizim ailemizniñ, tizemizniñ başından ötken bu şiirde Tek bizde degil de, bizim ailede, bu bütün qırımtatarlar ailesinde 230 biñ sürgün olğan bolsa, olarnıñ episiniñ başından ötken facia bunda. Öyleyse, bugün onı da diñleyik. Keliñiz, hem onı, onıñ artından da bir güzel yırımıznen O künler. Baqıñız, sevgili dostlar, hem ocamızın on sekizinci mayısa bağışlayıp yazdığı şiiri, Ondan soñra da o künlerni hatırlatan, işte güzel ona uyğun yırımıznen devam etecek. Sanatçılarımız zaten endi bile, şimdi bizler ona hazırmız hepimiz. Buyurıñız, ocam, yavaştan bir şiirimizni alayıq. Mayıs ayınıñ on sekizi, yılı olsa 44 dörtün, köz aldıma ketirdim men qara dertli künlerin. Mayıs ayınıñ on sekizi bizler içün qaradır, asırlarda savulmacaq, sızlacaq bir yaradır. Men aytayım sürgünlikniñ qara olğan künlerin, menden ğayrı başqası da aytsın baştan keçkenin. Abla-qardaş, eki ana, sekiz bala qatında bir vagonda ğurbetlikke aydaldılar vatandan. Ana sesi taqat bere, vagon sesi yuqlata, qaytıp kelmek niyetimen tışqa, yolğa köz ata. Fidan kibi sekiz bala yuqsırasa vagonda, NKVD askerleri gür davuşman qorquza. Stantsiyağa kelgen vaqıt, poyezd toqtap turğanda, eki ana tez-tez tüşip aş peşinde dolana. Aman alıp eki tola ot caqmaqqa başlaylar, qaynap turğan qazanğa tez mısır unı taşlaylar. Poyezd sesini eşitken men vagonğa tez mineler, birer qaşıq mamelekni balalarına bereler. Bir kün degil, beş kün degil yol bastıq biz aftalap, onlap, yüzlep vatandaşlar qalğan yolda abdırap. Ne olsa da keldik bizler sürgün olğan yerlerge, Alla endi sabır bersin, ömür bersin bizlerge. Birer boğça qolğa aldıq, bütün baylıq şularda, ğurbetlikte bizler içün horluq künler başlana. Kartada yoq bir köyçikke alıp keldi bir adam, bir evçikke kirsetti de, aman qaçtı şu zaman. Ne qapı bar, ne pencere, evden soqaq körüne, yerde toban töşelgen de, sıcaq yeller üfüre. Keçe-kündüz eki ana Bir qapım aş qıdıra, Fidan kibi sekiz bala evde ap-aç otura. Hasta olıp biri öle, ekincisi can bere, üçüncisi açlığından aş qıdırıp delire. Ne küçlüsiñ sen, ey Tañrım, neday sabır berdiñ sen, ana qalbi taş degil de ne küllerge saldıñ sen. Yıllar keçip qaldıq bizler eki bala sekizden. Yazıq olsun, ğaripçikler ömürleri az eken. Alla berdi bizge ömür. Yaşlıq keçti, oqudıq, ürmet etip analarnı törge qoyıp qaradıq. Ömür öte, künler bite, eki ana qartaydı, ğariplerin mezarları ğurbetlikte qazıldı. Eki bala evlendiler, er birinde dört bala. Eki ana, sekiz bala yurtqa qarap yol ala. Eki ana, sekiz bala ğurbetlikten qayttılar, asret olğan öz yurtunda bugün yañı ömür quralar. Ketsin, ketsin, kelmez olsun o künler bizler içün, Ğurbetlikten qaytqan halqım yaşasın evlât içün. Ayttım sizge ğurbetlikniñ ağır olğan künlerin, Menden ğayrı başqası da aytsın baştan keçkenin. Mayıs ayınıñ on sekizi qara kündir biz içün, 50 yılğa toldı çoqtan, tarih olsun halq içün. Amin. Aradan çoq yıllar keçse de, Bağrımda telüke, telâş. O künler hatırıma kelgende, közümden ep tamlay közyaş. Közümden ep tamlay közyaş. O künler başıma tüşkende, kiçkene bir bala edim. O ağır qanlı 44-te yollarnı toldurdı yetim. Çekiştik aç çıplaq, ev barqsız. Vagonlar içinde azap çektik. Qaldıq biz anasız, babasız. Bir qapım ötmek dep öldik. Bir qapım ötmek dep öldik. O künler başıma tüşkende, kiçkene bir bala edim. O ağır qanlı 44-te yollarnı toldurdı etim. Çoq yıllar, çoq yıllar. Çoq teşekkürler, çoq sağ oluñız, çoq sağ oluñız, buyurıñız. Ya men kerçekten de heyecandan tez özüme kelemayım, kerçekten de. Men şimdi diñledim. Hocam, Alla razı olsun, çoq güzel, mana, endi mana teleseyircilerimiz de bizi seyir eteler. Elbette ki, bunı bizim gençlerimiz de añlaması ve oların, bir söz var ya, bilmedi ki sorasın, soramadı ki bilsin. Amma işte olar öyle soramasını da bilmesi, olara bizim añlatmamız kerek ve his etmeleri kerek. Eñ çoq, eñ önemlisi his etmeleri kerek. Şimdi, bu on sekizinci mayısta elbette ki çoq qıyınçılıqlar ve bu dert, bu qayğılar, bu acılar insanın içindeki varını işte tışarıya tökmeye mecbur ete. İşte bu de, bular da hepsi dert ile ve soñ hatırlamaqlar ile oların neticesinde bu şeyler, bu sözler meydana kele. Allah tekrar yaşatmasın, aytqanıñız kibi şiirleriñizde, yırlarıñızda biz buların hepsini hatırladığımız sayğıdandır ve bir de bugünki kün bunı hatırlaymız ki, ileriye daha da güçlü, ileride daha da güçlü olmamız, daha da güçlü devam etmemiz içündir bunlar hepsi. Men heyecan üstünde heyecan yaşayım. Qardaşlarımız, nasılsıñız? İşte bizim ata-babalarımızın bütün 70 yıllıq ömrüni ortaya seren ve bize canlandıran şiirler ve sözlerdir, yırlardır. Ve sizler de Alla razı olsun, eliñizden geldiği qadar daha da duyğulu yapasıñız. Şimdi nevbetteki bizim diñleyecegimiz ve icra etecegimiz şiir ve yır var. Köresiñiz, sevgili dostlar, biz çeşitli sizleri sizlere taqdim etemiz, sizlere sergileymiz ve çeşitli yöntemler tüşünemiz ki, daa tesirli olsun diye. Amma dertli şiirlernen dertli yırlar birleştimi, ana, kendiñiz köresiñiz, ortaya neler çıqa. Yırcılarımız da çoq heyecanlana, mence. Öylemi? Var biraz. Allah yardımcınız olsun. Çünki heyecanlanıp oturmaq qolay, diñlemek. Çünki arada gözyaş olur, bildirmezsiñ, yüregiñ ağlar. Amma heyecanlılaraq, heyecanlı-heyecanlı yırlayıp da özüñi tutmaq, bu qıyın şeydir. Men bunı bilem. Sizlere küç, sabır tileyim, dayanıñız programnıñ soñuna qadar, çünki çoq zordur, hem özüni tutıp, hem de yırlamaq, hem özüni tutıp, hem de söylemek. Sevgili dostlar! Şiirimiz Dört selbi terek. Bu dört selbi terek halqımızın bütün hayatını, deyler ya, kitmer, kitmek var, qaytmaq yoqtur belki. Qaytmaq var, bulmaq yoqtur belki. Onıñ içün men bunı istedim ki, bugün yañrasın, icra etilsin. Kiten kitti, kimdir qaytalmadı. Kimdir qayttı, amma bulalmadı, tapalmadı umduğını. Mana Dört selbi terek çoq güzel bir, tesirli bir şiirimiz ve Bey oğlunıñ sarayları yırınnen beraber qardaşça bir-birine süyenerek, dayanaraq bu şiirnen bir yırnı diñleycemiz. Buyurıñız. Dört selbi terek ve bey oğlunıñ sarayları. Doğğan yerim Yeliköy, Çatırdağnıñ etegi. İç de ketmey aqılımdan çoqraqları, çeçegi. Baari kelse, köy etrafı gül bağçağa aylana. Onda pişken meyvalarğa er kes baqıp suqlana. Bir kün babam alıp keldi bir qaç selbi fidannı, azbarımız köşesine oturttı fidanlarnı. Soñ çağırıp mağa ayttı, Dört balama dört terek, Alla berse tamır atar, yeşillenir dört terek. Men körerim ya da körmem selbilerniñ öskenin, balalarımnıñ dörtsi de körer boyğa yetkenin. Babam cenkte elâk oldı. Bizni ise sürdiler uzaqlarğa, ğurbetlikke, yalñız qaldı selbiler. Babam cenkte elâk oldı, bizni ise sürdiler uzaqlarğa, ğurbetlikke, yalñız qaldı selbiler. İcretlikte er kes kibi asret olıp yaşadım, aile qurıp, evlât körip, yurttan haber bekledim. Yol açılıp qaytıp keldim sürgünlikten evime. Közyaşımnı zornen tutıp baqıp qaldım selbige. Çatırdaqqa boyu yetken, quvetleşken, yetişken, aman kelip quçaqladım tıpqı babam belinde. Pıtaqların yavaş sıqam, yapraqlarını sıypayman. Dertlerimni oña aytıp, ökür-ökür cılayman. Dört selbiden biri qalğan, üç tanesi coyulğan. Qardaşlarım ölgenlerin Alla Taalâ duydurğan. Aqşam-saba men kelemen, turam selbi qatında. Dua etip men tileymen, ömür ber dep Alladan. Anam öldi, babam öldi bu yalancı dünyada. Körmey öldi bu künlerni üç qardaşım uzaqta. Nesliñ babam coyulmadı, qaldı senden bir bala, Selbi terek qurumadı, daa turar inşallah. Baba terek etrafında fidanlar dal atacaq, üç torunıñ baba köyde selbiler oturtacaq. Çoq sağ oluñız, çoq sağ oluñız. Soñsuz teşekkürler, çoq duyğulı oldı, sesiñize sağlıq. Güzel böyle bir Heyecanlı vaqıtlar yaşattığıñız içün hem halqımıza, em maña, öz adımdan deyim, sizlere çoq teşekkürler. Gerçekten de böyle fikir yapıp yañlış yapmadıq. Çoq güzel yaptıq, onı men şimdi yaşadıqça añlayım. Dört selbi ağaçtan biri qalğan eken, amma Allaha şükür, İşte, evlât da qayttı, o selbi ağacınıñ tübüne suv tökti ve yanına ve etraflarına başqa selbi ağaçları ekti ve Qırımımızda nice-nice selbi ağaçlar, nice-nice meyve terekleri ekildi ve Allağa şükür, devam ete. İşte, ondan başladı. Çoq teşekkürler ve Allahu Teala bu arada cümlemize ve Qırımı tüşünip, Qırım hasretinde yaşayıp ve Qırımı uzaqtan hatırlayaraq kene hayallerde yaşayanlara Qırıma gelip Qırımda sevinmeyi, toylar yapmayı, Qırımda bayramlar yapmayı, mana mübarek Ramazan ayınıñ içindemiz, Ramazan aylarında orazalar tutıp tekrar geçmişlerine ve gelecegine dua etmeyi nasip eylesin inşallah. Allah bütün dualarımızı qabul eylesin. Sevgili dostlar, a bu bu dualara amin deñiz ki, biñlerce biñlerce aminlerin işte biri olmasa bini qabul olur, işte bini olmasa beş bini dedigim kibi. Onıñ içün beraber dua etmek niyetinde bunı söyleyim, amin diyeyik hepimiz. Bir-birinden tesirli olan bizim bu şiir ve yırlarımız, kerçekten de, bu şiirden ve yırdan soñ birden devam etmekni degil de, oturıp bir böyle tüşünceye dalıp, bir yarım saat kendiñe, yavaş-yavaş kendiñe kelmeyi talep ete. Öyle degilmi? Eger orada da tüşünende de muzıka devam etse, endi bilmeyim, orda, burada tutmaq kerek meni kimse ki, otura bileyim. O zaman yıqılır qalırım a burada. Amma saqın o vaqıt çalmañız ki, devam etemem soñ, gerçekten de. Çoq, çoq dertli ola gerçekten de. Elbette ki, yaşatan, hayata gelmemize her evlâdın doquz ay onıñ her şeysine qatlanaraq hayata gelince qadar bizleri kendilerinde gezdiren analarımız ve dünyaya getirip bizi seven, hatta ve hatta keçenlerde men dedim ki, anadan sorarlar, qaysı evlâdıñı çoq seversiñ? O da der ki, hasta olanını. Yani hasta olanda ona daha çoq canı yanar, daha çoq içi acır. Yola kitmiş de, yola kitip de daha qaytmayıp, o han qaysınıki gözley, asretlik çeke ya, onunı, onusını ve içinde biraz zayıf olanını, neticede der ki, ölene qadar hepsini. Çünki ana, ana hepsini sever. Onıñ içün burada bizim analarımıza Ana qalbi diyen hem şiir var ve Hasta gönlüm yırı var. Keliñiz, biz analarımızı, babalarımızı, başlarımıznıñ taclarını severek, sayaraq hem hatırlayıq, em de ellerini öpeyik hayatta olanların ve olara lâyıq evlâtlar olayıq, Qırımımızı yaşatayıq. İnşallah. Biz endi sizlere ricamız, sanatçılarımıznen beraber Ana qalbi şiiri, Ana qalbi şiiri haqqında siz bunı kendiñiz ilk yazdığım şiir dediñiz, eger men yañılmasam, qaysı duyğu ile ne mecbur etti size bunı yazmayı? Elbette ki, ana sevgisidir. O, o şiir Qırımda doğuldı. Men de onı kününi, saatini de bilem. 92-nci yılda, beşinci mart ayında yazılğan Ana qalbi şiiri. Soñ o Türkiyede Emel jurnalında çıqtı. Soñ men de özüm o vaqıtlarda sanada oquy edim şiirler. Sanada oquğan soñ kimniñ şiiri, kimniñ şiiri. Bu özünden özü eki saatte yazılğan şiir. Ana. Demek, Beşinci, sekizinci martnı bilesiz endi, bayram, qadın-qızlarnıñ bayramı. Anay 91-de Andijanda bu dünyanı terk etti. Alla rahmet eylesin. Eger olğanda, zavalı, şimdi bir men oğlu olaraq bir şeyler magazinden alıp oğa bir ediye etmek kerek degen fikirde Yataqhanede, teatrde baş dirijörım o vaqıtte, yataqhanede, i özüne özü keldi. Ocam, sizde bu şiir, Ana şiiri, anaya bağışladıñız. Ve menim de aqlıma gelen bu şey ki, Öyle şimdi aqlıma geldi, hediye yapardım, hayatta olsaydı. Gerçekten de, Hayatta olan analarımıza ömrümizi bağışlamamız kerek hediyemiz olaraq, her şey olar içün ana-babalarımıza, amma şimdi hayatta yoqlar, hayatta olmayan ana-babalarımıza dualarımız hediyemiz olsun. Hayatta olanlara da işte bu güzel şiir, yırımız ve bütün hayatta eñ güzel, her şeyin eñ güzeli olsun. Keliñiz, Ana qalbi şiiri ve Hasta gönlüm yırı ile başlayıq ve diñleyik. Buyurıñ. Sağ ol. Ana qalbi bu analar içün yazılğan özüm anam aqqında ve anama oşağan yüzlep, biñlep analar icretlikte balalarına Vatan sevgisini, duyğularını aşlap, özleri Vatanğa kelalmay icretlikte qalıp terk olıp, icretlikte qalıp ketken analarğa bağışlana. Ğurbetlikte bala kördiñ, Alla berse yaşar dep, Gece-kündüz közyaş töktiñ, Vatanını körsin dep. Bizler, balam, körmek endi Asret olğan Vatannı. Yazıq olsun, ömür ötti, Bekley, bekley o künni. Aytar edi anam mağa Güzel Vatan aqqında, Onda bağlar, gül bostanlar Asret çekip horlana. Vatan sözün añla, balam. Intılırsıñ oğa sen. Körip, bilip quvanırsıñ erkinlikni sevip sen. Ne olsa da, sorap-sorap, sürüştirip mıtlaq tap, tuvğan yerim cennetli yer, bağ-bağçalı Çatırdağ. Köyni tapsañ, yerleşseñ. Yerli-barqlı olsañ sen, baba-dede mekânında qurban çalıp al meni sen. Qarasuvbazar merkez olsa, Biyeli köy namlana, ayta, ayta ğarip anam, öldi, ketti horlana. Hasta göñlüm Asla külmez. Alımdan kimse bilmez. Yüreçigim parça parça. Üstü örtük körülmez. Ağlatma, yâre. Sen dostuñnı duşmanlarmız külmesin. Aytmayım men saña, Vatan, neçe yıllar ağladım, Ana qalbin yüregimde ömür boyu saqladım. 50 bahar ömür kördim, muradıma yettim. Yettim men körip seni, ana-Vatan, toprağıñnı öptüm men. Ömür berdiñ, qurban kettiñ yat ellerde horlıqta. Nesliñ seni bu künlerde Vatan içün horlıqta. Bugün azmız ya ne çare qaldı halqnıñ yarısı İcretlikte beklep tura qartlar, yaşlar, qarısı. Alla berse olur bir kün bahtlı künler bizlerge Bir ocaqta toplanırmız eslep horluq künlerni. Közüm cumsam, köz aldında bahtlı künler torlana. Vatanımda halqım meni bahtlı künge yollana. İşanaman halqıma men, ana-Vatan topraqqa can talaşıp çalışırmız yurtnı, yerni almaqqa. Ey, duacısıñ sen, ana, yeriñ olsun cennette, Gece-kündüz dua etem, ana qalbi yürekte. Börü yanında Gerçek kibi. Sandım seni yanımda. Köz açtıqça. Nazlı yarem. Köralmadım yanımda. Ağlatma, yarem. Sen dostuñnı. Duşmanlarmız külmesin. Biz qartaydıq, ömür öte. Nevbet yaşlar sizlerge. Vatan içün kürüşmede ögge baqıp ketmege. Kök bayraqnı qolğa alıp ant etkenmen aytıñız, Vatan içün qurban olğan halqqa dua etiñiz. Bu satırlar yaş nesilge. Tarihnı ögrensinler, Qırım degen ülkemizni can-yürekten sevsinler. Sevgili dostlar, mana programmamız. Güzel-güzel, heyecanlı olıp keldi ve endi biz Vatandamız, yani programmamıznıñ bu bölümi soñu Vatanda yaşayıq ve Vatanda Allahu Teala gözyaşları nasip etse de, sevinç gözyaşları etsin. Her kese sayğımız büyüktür, bütün halq, insanlığa bunı isteyik. Keliñiz, hem oraza Ramazan-ı Şerif mübarek olsun! Hem güzel-güzel Vatanımızda Ramazanımızı yaşayaraq, bütün hayatımız orazanıñ bereketinden nasiplenerek dolu-dolu keçsin. Bir de programmamızın soñki qısmında biz hem bir Arafat adlı bir yırımızı alsaq ve nasihat şiirimizni alsaq, ondan soñra da güzel bir sevinçli bir türkü ile, şen türkü ile Qırım cennet yeri ile bitirsek. Men öyle plan yaptım, öyle içimden geldi, men bellesem sizlere de çoq uyğundır. Keliñiz, şimdi bir Arafat diñleyik. Arafat dağında Eniyor ağaclar. Yüregimde vardır, vardır. Gamlarda acılar. Gamlarda acılar. Yüregimde vardır, vardır. Gamlarda acılar. Gamlarda acılar. Çıqayım, gideyim, ah, gideyim. Dağlarnıñ başına. İsmiñni yazdırayım, yazdırayım. Qabriñniñ taşına, Qabriñniñ taşına. Yazdırayım, yazdırayım Qabriñniñ taşına. Qabriñniñ taşına. Sürgün olıp, horluq kördik, Hastalıqnı, açlıqnı. Yaşlıq keçti icretlikte, Yurtqa qaytıp birlikte. Babam cenkte elâk oldı, Anam ise icrette. Öksüz qaldım men uzaqta, Arzu ile niyette. Vatanım dep bir çoq yıllar Asret olıp yaşadıq. Tañrım berse bere eken, İcretlikten biz qayttıq. Allah bergen bahtlı künler bizden iraq olmasın, er bir insan öz yurtunda tatlı mabet yaşasın. Toylar olsun, er ailede davul-zurna çalınsın, Vatanında doğıp ösken serbest olıp yaşasın. Biz qartaydıq, ömür öte. Nevbet yaşlar sizlerge, Vatan içün küreşmede ögge baqıp ketmege. Kök bayraqnı qolğa alıp ant etkenmen aytıñız, Vatan içün qurban olğan halqqa dua etiñiz. Bu satırlar yaş nesilge, tarihnı ögrensinler, Qırım degen ülkemizni can-yürekten sevsinler. Çoqtan çoq teşekkürler, çoqtan çoq teşekkürler, sevgili dostlar, mana Nasihat şiiri ile biz böyle bir yeküne yaqınlaştıq. Çoq teşekkürler. Keliñiz, sevgili dostlar, mana endi biz programmamızda eñ soñki böyle bir yırımıznen bitirmeden evel maña icaza etiñiz, men bütün bugünki misafirlerime, Sanatçılarıma, bütün bu kanalımızda çalışan operatorlar, rejissörlar, hepsine teşekkürler etip, sizlere de ekran başında bizleri seve-seve diñledigiñiz içün, seyrettigiñiz içün. Sonsuz teşekkürlerimi bildirmeye maña izin veriñiz ve sonsuz teşekkürlerimi söyleyim. Biznen bugün güzel bile güzel aqşamı yaşadığıñız ve yaşattığıñız içün size sonsuz teşekkürler. Her şeyin eñ güzeli sizlerle olsun ve men isterim ki, bir böyle bir programmamız Bizim Halisa qızımızın güzel bir türküsü var. Ele Qırımı sevinç ile, Vatan da yaşayaraq sevinç ile gözümize, ögümize sergileyen bir türküsü var. Qırım cennet yeri, eger yañlışmasam, doğrumı? Doğru. O türkünen, çünki oynamaq da, külmek de, ağlamaq da biz içündir. Gelmek de, kitmek de biz içündir. Sevgili dostlar, soñki yırımıznı almazdan evel, bitirmeden evel, Men onı elân etmaq isteyim, Yayla boyu programmamız yaz tatiline çıqacaq, yazda raatlanacaq. Bu, işte, bu programmamızdan soñ sizlernen qısmet olsa eylül, sentâbr ayında körüşürik Yayla boyu programında. Onıñ içün Yayla boyu sizleri çoq sevdi. İnanam ki, sizler de sevdiñiz. Allaha emanet oluñız deyim ve Halisa, buyurıñız, Qırım cennet yeridir, Canköy, Zalanköy, o sözleri de var ve teşekkür etem er kese. Buyurıñız, Qırım cennet yeri. Yırlañız mennen beraber. Yırlarıq, atta soñunda ayağa da turıp beraber olurıq. Buyurıñız.